Делера салам-маршалла хуьлда, махкахой. Вайн таханлерчу денахь нохчийн меттан институтехь ду вай. ТӀаккха нохчийн меттан институтехь Центр прикладной лингвистики олуш вайн центр ю. Цу центрехь рогӀера вовшахкхетта ду со, Абдулкадыров Адам, тӀаккха Вагапов Ӏарби, Бадаева Ӏайшат, оха кхам юьхьарлаьцна ю. Аьтту балахь, 23-чу апрелана нохчийн маттан денна совгӀатна араяьккхина леррина цхьа дошам ю оха. Цуьнан цхьа белхан цӀе ду-кх, оьрсийн маттахь рабочее название. Нохчийн маттахь кӀезиг лелочу дешнийн дошам аьлла, иштта белхан цӀе ю цуьнан, цкъа таханлерчу денахь коьрта болх бина баьлла иза тӀехьа. ТӀаккха хӀинца белхан, тахана бина баьлла болх, тӀаккха хӀинца рогӀера тӀехула ховш ду тхо, гӀалат дерг доцург муха ду те, кхин юкъ керла хӀун дахийта мегар ду те аьлла. ТӀаккха шайн дошам муха ю аьлча, оцу юкъахь нохчийн меттан шира делла дешнаш ду, тӀаккха нохчийн меттан неологизмаш ду-кх, неологизмаш аларх сов, нахана цхьа узкий круги, готтачу нахана юкъахь бан ца йовзуш, ца девзаш дешнаш ду. ТӀаккха цу хьокъехь Вагапов Ӏарбис доккха дакъа лаьцна ду иза дошам юкъахь, цо шортта цу мах вай ма хаара, и лев нохчийн маттан уггаре гӀараваьлла лексолог ву иза. ТӀаккха дуккха а цуьнан дешнаш ду, цо керла юкъа неологизмаш шайн хьежамехь, нийса, тӀаккха ойла йина, дуккха а тӀаккха шайн тӀаккха оьрсийн маттахь удачно шайн меттан нисъелла терминаш ю-кх, юридический термин хуьлийла или ботанический хуьлийла или зоологический хуьлийла, и терминаш дуккха дешнаш ду цо далийна, тӀаккха оцу дешнашна, тӀаккха иштта Бадаева Ӏайшат ю, оцу Центр прикладной лингвистики цуьнан куьйгалхо ю иза, оцу институтан коьрта лакхара Ӏилман белхало ю иза. Цо кхин дошамаш юкъара, массо а дошам бохуш санна, юкъара Мациев дошам юкъахь карадоза долу дешнаш тӀехь лохуш, Ӏарбис деллачарна тӀе сов шира делла дешнаш, иштта юкъара неологизмаш лохуш, цо кхин шор йина иза, тӀаккха схьаӀалашо яра, схьаӀалашо цара мел даьлла дешнашна, вайн нохчийн яздархоша хӀиттийначу, яздинчу говзарш юкъара контекст яьлла. ТӀаккха таханлерчу денахь 1000 сов дешан вайн нохчийн яздархой говзарш юкъара контекст ялаелла суна, тӀаккха контекст яло йоцчухьа дан хӀума дац царна, вай тӀаккха кхаьчна тхан хьесапехьа маьӀница йогӀур йолу деш цхьаьна кхетарш далош, цхьа иштта масалш далийна оха. ТӀаккха Дала мукъалахь, вайн цхьа кадалахь, иштта керстанчу заманахь и дошам нохчийн къомана гойтур ю, хьалха йолур ю Дала мукъалахь.